"Aidh," arsa guth domhainn, "chan eil e gu diofar càit an robh sinn no càit a bheil sinn a' dol, tha na banntan gar tàladh air ais." Thionndaidh Peadar agus chunnaic e rabaid mhòr dhubh le fèileadh agus bìdeag ann am bàrr a bhròige. "Peadar Rabaid a th' ann, nach e?" thuirt am fuamhaire. Dh'aom Peadar a cheann. "Fionnlagh MacMhathain airson frithealadh ort. Chuala sinn gun robh thu air chall. Tha do mhàthair gus an dol às a ciall leis an uallach. Lean mise." Lean Peadar e, shaoil e gum b' fheàrr dha gun guth a thoirt air basgaid nan ceapairean. Bha badan de chanach an t-slèibh crochte ris an toll rabaid ann an Alba. Bha fàileadh caoraich far na mòna, bha a' Bhean-uasal NicMhathain le cluasan air an ceangal gu grinn ann an cnot, agus truinnsear mòr lite aice do Pheadar. Chaidh a chur dhan leabaidh gu caoimhneil air poca làn clòimhe agus fraoch. Nuair a dhùisg e, bha a' Bhean-uasal NicMhathain air sgonaichean buntàta a dhèanamh airson a bhracaist. "Siuthad a-nis, a ghaoil," thuirt i, "an-diugh an latha mòr, tha Fionnlagh a' dìon an tiotail aige." "Math fhèin," thuirt Peadar. Cha robh e airson a bhith a' coimhead aineolach, ged nach robh càil a dh'fhios aige dè bha a' dìon an tiotail aige a' ciallachadh. Air achadh faisg air an toll, bha rabaidean bho gach cinneadh a' coinneachadh. Mu dheireadh nochd Fionnlagh le cupa mòr òir. "Cò bh' air dùbhlan dhòmhsa?" dh'èigh e. Bha Peadar den bheachd gun robh sin dìreach sgoinneil fhèin. Thòisich na geamaichean. Bha mòran dhiubh ag iarraidh ort rudeigin trom a shadail cho fad 's a b' urrainn dhut. Cha b' fhada gus an robh Peadar den bheachd gun robh e gu math fhèin sàrachail. Ris an òr, bha an raineach air an stampadh gu bhith na cheum chòmhnard agus lean Peadar an ceum gu faiceallach. Thàinig e gu soidhne a bha ag ràdh, "Cùm air falbh." Tha mi cinnteach nach cuir e iongnadh ort nach do chùm Peadar air falbh. Chaidh e a-steach. An sin, ann am fasgadh feansa seileach, bha meacan ruadh a bha anabarrach fhèin mòr. Tha fios gun robh e uiread ri trì rabaidean. Bha fàileadh àlainn dheth agus bha an t-acras mòr air Peadar. Bha e dhen bheachd nach mothaicheadh duine nach gabhadh grèim beag dheth. Mar sin, chaidh e a-steach fon fheansa sheilich agus ghabh e grèim, agus grèim eile, agus grèim eile, agus grèim eile. Mus do sguir Peadar a dh'ithe, bha e am broinn a' mheacain ruaidh. Bha e cho cofhurtail agus gun do chaidil e. Nuair a dhùisg e, bha am meacan ruadh a' tuinnseagadh. "Na can rium gu bheil seo ann a-rithist," smaoinich Peadar. Gu h-obann, chaidh am meacan ruadh a shadail suas agus thuit Peadar a-mach. Bha e air ais san achadh. Bha na rabaidean gu lèir ag èigheach, "Sadam Eachdraidh Ruadh, Sadam Eachdraidh Ruadh." "A Pheadair, mo cho-ogha," dh'èigh Fionnlagh, "bidh na rabaidean bheag nochd agus 's fhad' thugam am Eachdraidh Ruadh sin." Cha robh seo cothromach idir. Bha fios aig Fionnlagh gun robh am Eachdraidh Ruadh ro throm do rabaid bheag a shadail leis fhèin. Ach cha robh fhios aige gun robh a' chuid bu mhotha dhen Eachdraidh Ruadh am broinn Pheadair. Thog Peadar am Eachdraidh Ruadh is grèim aige air a bhàrr. Bha iad uile a' gàireachdainn air. Thionndaidh Peadar am Eachdraidh Ruadh às a chionn agus leig e às e. Sgèith e os cionn Fhionnlaigh agus thàinig e gu talamh le trost air taobh eile an achaidh. Sguir a h-uile duine a' gàireachdainn. An uair sin dh'èigh Peadar le bonaid, "Bhuannaich Peadar Rabaid an cupa!" Chaidh Peadar a thogail suas le mòran spògan garbha agus chaidh e a chrathadh gus an robh e a' faireachdainn tinn. Tha mi duilich a ràdh gun robh e air cus dhen Eachdraidh Ruadh ithe. Nuair a chuir iad sìos e, thàinig Fionnlagh a-nall leis a' chupa. "Sin thu, ma-thà, a bhalaich, bhuannaich thu gu cinnteach agus gu cothromach," thuirt e, "'s ann leatsa a tha an cupa gun cheist." Bha Peadar a' faireachdainn uabhasach. "Ge-tà, cha do bhuannaich mi gu cinnteach agus gu cothromach," thuirt e. Dh'inns e an fhìrinn do Fhionnlagh mun Eachdraidh Ruadh agus gun chaill na bhroinn. Nuair a bha e deiseil, cha tuirt Fionnlagh guth airson greiseag. Mu dheireadh chaidh cluasan Fhionnlaigh air ais agus rinn e roc mòr gàire. Chùm Fionnlagh an cupa òir agus b' e an cleas aig Peadar an sgeulachd a b' fheàrr a chuala duine riamh mu na geamachan. Dh'ith iad uile tuinneapan ùra agus na bh' air fhàgail dhen Eachdraidh Ruadh. Bha iad uile ann am fìor dheagh shunnd, ach bha an cianalas air Peadar. An ath latha, chuir Fionnlagh am falach e air cùl poca litrichean ann an coidse a' phuist a bha a' dol gu deas. Bha a' Bhean-uasal NicMheadhain air an t-seacaid ghorm a chàradh agus thug i dha tagais gun fheòil dha mhàthair. "Na bi fada gun tilleadh, a Pheadair, mo cho-ogha beag," thuirt Fionnlagh. An uair sin rinn e casad agus thionndaidh e air falbh. Bha e mar gun deach rudeigin na shùil. Bha Peadar an dùil gur e meanbh-chuileag a bh' ann. Bha toileachas mòr ann nuair a ràinig Peadar dhachaigh. Bha a mhàthair air a bhith fo uallach uabhasach fhad 's a bha e air falbh. Cha tug i guth air na brògan. Bha aig Peadar ri sgeulachd a' Bheacain Ruaidh innse uair is uair. Bhiodh Benjamin Coinneach an-còmhnaidh ag èisteachd gu cùramach. Aon mhadainn nuair a bha na duilleagan a' tòiseachadh ri fàs ruadh, dhealaich e suas ri taobh Pheadair. "An ath thuras a bhios tu a' cur feum air ùrachadh," thuirt e, "saoil am faod mise tighinn?" A' Chrìoch.